Poj niam luag hais tias koj mos tau lawm, koj tsis ua, ces nws tsuas muaj txog ob yam xwb. Yam ib ces nws tseem nrog koj tham lus tab sis nws ntse lawm. Yam ob tuaj ces nws yuav ntxub koj, vim rau qhov hais tias koj tsis muaj lub peev xwm uas koj yuav ua kom tau nws lub siab ntawd los rau koj tus kheej, los rau koj tuav ntawm koj sab xib teg. Yog li kuv thiaj muab ib zaj no piav rau peb. Zaj no nws yog kuv ib tug phooj ywg nws thiab nws tus tij laug nkawd pais tham hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd cauv kawm ntawv nyob rau mos tsib xwb. Nws thiab nws tus tij laug nkawd kawm ntawv ua ke vim rau qhov hais tias thaum tus tij laug loj tuaj ces lawv tseem nyob pem toj siab thiab xwb ces lawv ho tau tsiv los nyob rau nram nroog. Thaum los nyob rau nram nroog lawm ces nkawd mam li ho kawm ntawv ua ke. Ces nkawd ho twb loj lawm, tus tij laug nws ho hlob nws yog ob xyoos. Ces thaum nkawd kawm ntawv txog mos tsib, muaj ib zaug tus tij laug pes tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd nws nyuam qhuav loj thiab xwb, nws muaj hnub nyoog li ntawm qhov 14 xyoos. Pais ntawm lawv lub zos ntawd pais rau ntawm lub zos tus hluas nkauj ntawd nyob no mas, nws yog muaj ib lub roob uas loj loj nyob ntawm lawv sab tid ces txoj kev txawm tsheb txawm pais ntawm tus roob ces niag hluas nkauj ntawd txawm nyob ntawm roob sab nraud. Tab sis ntawm lawv lub zos ntawd no mas, thaum txog 30 no ces lawv yuav cav xuam ntaus nyob rau ntawm lub zos ntawd. Ces cov sab nraud lawv yuav tuaj nyob rau hauv lawv lub zos hauv nyob pov pob ua si rau hauv. Tab sis tus tij laug no nws twb ho tau mus tham tus hluas nkauj ntawd ua ntej thaum txog 30 ntawd lawm. Nws pais tham tab sis tus tij laug ntawd nws ho yog ib tug neeg taj taj thiab xwb, nws ho tsis xav txog ntawm lub hais tias yuav muab niag hluas nkauj mos los yog yuav ua kom tau hluas nkauj lub siab los nrog yus nyob. Nws tsis xav txog tej yam zoo li no li. Nws tsuas yog xav hais tias pes nrog hluas nkauj nyob ces pes nrog hluas nkauj tham li ntawd kom lom lom zem li ntawd ces ib tsam rov qab los thiab xwb. Vim rau qhov tias ho caij tsheb pais xwb thiab xwb ces ib tsam kuj rov qab los tsev thiab xwb. Tab sis tus tij laug no nws ho yog ib tug neeg tau tau luag ces nws mus tsaus ntuj xwb, ib tsam nws kuj rov qab los thiab xwb, nws kuj tsis coj tus kwv ua luag li. Yog li no txog thaum txog tsiab 30 ces lawv cov nyob sab nraud lawv thiaj ho tuaj so rau hauv tus phooj ywg nws thiab nws tus tij laug lawv lub zos nyob hauv. Ces thaum lawv tuaj txog rau hauv lawm ces thawj hmo tshaj plaws ces tus tij laug ho pais tham tus hluas nkauj ntawd. Ces vim rau qhov tias nyob rau hauv lub zos hauv ces muaj hluas nkauj tuaj so coob coob cuag thiab ces hmo ntawd ces ob kwv tij txawm pais tham hluas nkauj ke rau hauv lub tsev hauv. Pais txog rau hauv ces nws txawm muaj hluas nkauj coob coob tab sis tus kwv yeej paub zoo lawm hais tias tus hluas nkauj ntawd ces tus tij laug twb tham lawm na, ces nws yuav tsis tham lawm, ces nws kuj pais tham lwm tus. Tab sis vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj lwm tus ntawd ces nws ho twb muaj hluas nraug lawm, ces tus kwv pais tham ces nws ho twb muaj hluas nraug tuaj nrog nyob lawm ces nws ho tsis nrog tus kwv nyob lawm. Ces zaum no tus kwv yuav los tsev no ces tus tij laug ho xav hais tias, ab, tham hluas nkauj xwb ces nws kuj tsis yog ib yam teeb meem dab tsi nyuaj nyuaj thiab tsis yog ib yam dab tsi uas nws yuav npam ham txog ntawm kwv tij. Yog ntawd nws thiaj li ho muab nws kwv saib siab ces nws thiaj li ho hais kom tus kwv nkawd los nrog tus hluas nkauj ob leeg nyob ua ke. Ces lawv txawm los zaum ntawm tus cub ces tus tij laug zaum sab tid, nws kwv zaum nram qab cub, niag hluas nkauj zaum pem qaum cub pem. Ces lawv ho nyob nyob tau tham lus ib pliag. Tus kwv no no mas nws yog ib tug neeg ho muaj peev xwm thiab nws yog ib tug neeg uas tham tham lus heev li. Nws ho tsis mlos li tus tij laug, thiab nws ho muaj peev xwm tshaj tus tij laug no na. Txawm nws yau los nws yeej tsuas muaj peev xwm tshaj. Ces tus kwv ho tau tham lus rau tus hluas nkauj heev thiab lauj, tab sis tus tij laug nws kuj tsis xav li cas, vim rau qhov tias yog yus tus kwv thiab xwb ces tej zaum kuj tsis muaj teeb meem li cas. Tus tij laug kuj xav twj ywm li no thiab, tus tij laug kuj xav hais tias hluas nkauj xwb ces tej zaum tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces ob niag txawm nyob ib pliag zoj ces tus kwv kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, tus kwv kuj tias kom tus tij laug nyob rau es lig ces tus kwv los lawm. Ces tus kwv thiaj li tau los tsev lawm, tshuav tus tij laug nyob. Tus tij laug nyob txog ib tsam 1 moos tus kwv twb los pw lawm, ces ho khoj khoj qhov rooj. Tus kwv thiaj li mam sawv pais qhib qhov rooj los cas ho yog nws tus tij laug. Ces nws kwv thiaj li nug tias, Ua cas koj tsis nrog hluas nkauj nyob es koj ho los na? Tus tij laug thiaj teb tias, Kav liam, tag kis mam piav qhia koj. Ces ob tug kwv tij ntawd ho tau pes pw lawm. Tab sis tag kis sawv ntxov ces tus kwv nws kuj tsis nug dab tsi ntau thiab. Tus kwv kuj hais tias, Ob, tej zaum yog lig lig tus tij laug los pw no ces tus kwv kuj tsis nug dab tsi ntau lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces ho yog hnub xiab ob lawm. Xiab ob ces lawv yuav pais pov pob. Ces lawv tau pais pov pob pais txog tim tshav pob cas tus tij laug tham lus rau tus hluas nkauj no cas tus hluas nkauj ntxub ntxub tus tij laug cuag lawm. Tus kwv saib cas tsis yog tus nag hmo li lawm, tsis yog tus es tham lus luag ntxhi ho tus hais lus zoo zoo nag hmo rau tus tij laug li lawm. Ces tus kwv kuj hnyav siab thiab ces tus kwv kuj tsis tau nug thaum ntawd tab sis kwv hais tias, Ces ib tsam tos pem tsev rau mam nug tij laug saib yog ua cas. Kwv tib xwb, ib tsam lawv thiaj li los noj su lawm. Tab sis thaum lawv los noj su no ces lawv coj tus hluas nkauj kom los nrog lawv noj su tim tsev no, tim lawv tsev no, tab sis tus hluas nkauj yeej tsis kam los li. Ua npaum cas los tus hluas nkauj yeej tsis kam los li. Tus hluas nkauj ces paub hais tias tsuas muaj qhov tias cem los yog ntxub tus tij laug yeej tsis xav ntsia li. Ces tus kwv kuj hais rau tus tij laug hais tias, Ob tij, koj tus hluas nkauj tsis kam pais los kav liam, pais wb pais noj su rau ib pliag zog rau wb mam li rov qab tuaj. Ces ob niag kwv tij txawm los txog tim tsev ces txawm los noj mov tim tsev ces tus kwv ho thiaj li hnyav siab ces tus kwv thiaj li nug tus tij laug tias, Ob tij, koj tus hluas nkauj es ces kuv thiaj xav tias lawv qab pem tom txaj no ces peb txog tom txaj ces wb nyob ntawm txaj ces wb zaum zaum tham tham lus no ib pliag zog ces kuv txawm xav hais tias hluas nkauj no kuv twb tham tau ib ob hlis no thiab ces kuv sim muab mom seb ho zoo cas no na. Tib co kwv tij ces hais ncaj qha muab mom seb puas tau nws lub cev nkauj xwb no na. Tab sis thaum kuv mom ces nws kuj tsis zoo li xav thiab, tus hluas nkauj no los nws kuj tsis kam thiab. Kuv nag hmo twb hais lus zoo zoo rau koj cas hnub no cas wb mus cas ho hais lus phem cuag rau koj lawm. Ces tus tij laug thiaj tias, Ob, kwv na, kwv tij ces thiaj tham ncaj qha, nag hmo koj los lawm ces tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj ntawd na, nws ho cia li mus pw lawm, pw tom txaj lawm, los ho tsis muaj zog txaus thiab ces kom yuav yuam tau tus hluas nkauj ntawd thiab ho nyob hauv tsev xwb ces ho ib co neeg coob coob pw sab nraud thiab ces kuj ntshai cas lawv hnov los yog kuj txaj muag rau cov laus thiab ces kuv kuj mom los kuv mom maj mam thiab xwb. Ces tus hluas nkauj nti nti dim tab sis muab hais ces ua ntej thaum tus hluas nkauj nti dim ces kuv yeej muab hluas nkauj tom ib kaug ntawm sab xub pwg xis ces tom mob heev lawm. Tab sis kuv ho tsis muab mom kom tau kiag ces kuv ho muab mom mom txog tog ces poj niam no mas nws zoo li no, yog tias koj muab mom no na, es koj ho tsis ua, muab mom tau tab tsis ua ces nws ntxub koj tag sim neej na. Nws ntxub koj ces ntxub tiag tiag li ntag. Tab sis yog tias koj muab mos tau es koj muab ua kiag lawm ces nws ho yuav nco koj tshaj plaws li na. Kuv cia ho tsum, ces hluas nkauj cem kuv ces kuv thiaj li khiav los ces hluas nkauj thiaj li ntxub kuv hnub no. Tus kwv thiaj tias, Ob, tij laug, koj tij koj tsis tau paub zoo, rau qhov tias poj niam lub siab no mas nws txawv txiv neej. Txiv neej no mas txawm poj niam cem txiv neej ntxub txiv neej npaum cas los thaum txiv neej tawv tuaj lawm ces ntsia poj niam cia zoo nkauj lawm, zoo nkaus yus cia rov qab xav ua lawm, zoo nkaus yus cia tsis nco qab txog tej niag kev phem uas kev sib ceg ntawd lawm. Tab sis poj niam no mas nws txawv nws tij na. Tej zaum koj tij, koj yeej yog tij lawm ntag tab sis koj ho paub tsis tau txog tej qee qhov zoo li no na. Thiab yog tias tus twg koj muab mos tau es koj ho tsis ua, ces txawm nws tsis ntxub koj los lwm zaus koj mus ces nws tsis nrog koj nyob li lawm. Nws yeej hais lus zoo rau koj tab sis nws tsis kam nrog koj tham lus los tsis zoo dab tsi lawm. Kav liam, ces ob niag thiaj ho tsum ces nyob ib tsam tsaus ntuj cov neeg tuaj tim tshav pob tid nyob li lawm. Nws zoo li ntawd na. Ces poj niam yog tias koj tau mos tau ces koj thiaj li tau ua no na. Ces nws zoo li ntawd, ces tus tij laug thiaj tias, Ob kwv, kuv xav tias ntshe koj kwv koj ho tsis paub txog tej no no ces kuv ho tsis tau nug koj txog tej no thiab. Yog koj paub li ko ces cia hmo no kuv mam rov qab mus dua seb tus hluas nkauj no nws ho puas kam nrog kuv nyob lawm. Ces tus tij laug thiaj hais ntawd rau tus kwv ces ob niag txawm noj su tag ces ob niag txawm pais tim tshav pob dua lawm. Pais txog tim tshav pob los tus hluas nkauj rov qab tuaj tid ces tham lus rau ces yeej cuag li tsis pom yus xwb ho, yeej tsis quav ntsej yus li, cuag li es nws mas yog poj huab tais xwb, tham lus yeej tsis teb li. Ces ua li no tus kwv kuj pab tus tij laug npau taws thiab. Tus kwv thiaj hais rau tus tij laug tias, Kav liam, tsis tas tham lus rau lawm. Nyias thiaj ho pais nyias tsev tag, thiaj ho pais da dej teb tag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws ho tsis tau muaj dej nab paj pas ib yam li tam sim no los yom, lub nws tsis tau muaj cov dej los hu tias dej nab xaab uas cov dej lawv tuaj ua rau nyob rau pem toj siab, cov kais dej tej ntawd na, ces kuj da cev dej xwb. Ces hnub ntawd thaum tsaus ntuj no ces tus tij laug thiab tus kwv nkawd thiaj pais da dej. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces lawv kuj da dej rau tib qho chaw thiab xwb, mas cov hluas tuaj da dej mas coob coob cuag. Ces pho dis nkawd hais tias, Neeg da dej coob heev ces ib pliag zog 9 moos rau wb mam mus da dej. Thaum ntawd mas yog lub caij 30 no no, tab sis hmo ntawd ces ho yog hmo uas nkawd ho yuav da dej, rau qhov tias ntev ntev lawm kawg, tau plaub tsib hmo twb tsis tau da dej lawm. Ces ho yuav tsis da dej pes tham hluas nkauj ces ho tsw ntxhiab li cas ces hluas nkauj tsis nyiam na. Ces twb 9 moos nkaus ob kwv tij mam sib luag da dej. Pais txog nrad ces neeg yeej tseem coob li. Cov da dej li nqa tuaj nqa dej li cas los yeej tseem coob li, rau qhov tias cov hluas lawv tuaj coob coob rau hauv lawv lub zos hauv ces cov hluas nkauj los kuj coob kawg nkaus thiab ces dej tej los kuj tsis tshua txaus da luaj cas thiab na. Ces thiaj pais sib tos sib tos thiaj lig tag li ntawd ces nkawd pais nyob nyob zoj cas ntsia ntawm ces dej ntawd sab tid cas ua ib co hluas nkauj nyob tim sav. Ob niag thiaj txav nram hav ntsia cas o, yog tus tij laug tus hluas nkauj tuaj nyob tid. Tab sis yog tias tus kwv tham lus rau lawm no ces nws ho teb teb tus kwv thiab, nws ho nug nug tus kwv thiab tab sis nws ho tsis quav ntsej tus tij laug li lawm. Ces tus kwv thiaj li nug tias, Es ua cas koj tsis tshua tham lus zoo rau kuv tus tij laug na? Ces tus hluas nkauj thiaj hais tias, Koj tij laug es txaus ntxub cuag es twb cas nyiam na. Txawm hais no xwb los, tab sis kuv yeej paub lawm hais tias yog cas lawm, tab sis kuv hais tias, Ua cas mas kuv tij laug ib tug neeg coj zoo ho, tsis zoo yam li koj xav. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm teb kiag tias, Ntuj, koj tus tij laug mas txaus ntxub txaus ntxub. Txawm hais li no ces ib pliag zoj ces lawv txawm nyob da dej tag ces txawm los. Thaum los los txog tsev twb yog 10 moos ntawd lawm. Ces tus tij laug thiaj ho npaj hais tias, Lig thiab ces peb tham hluas nkauj rau. Ces tus kwv ho nrog tus tij laug mus thiab. Tus kwv xav mus saib seb tus hluas nkauj ho coj li cas lawm. Pais txog ces tus hluas nkauj ces paub hais tias yeej tsis nrog tus tij laug nyob li zoo nkaus li muaj hauj lwm tshaj plaws li, tawm tawm mus mus los los yeej tsis quav ntsej li. Txawm tus tij laug tham lus rau npaum cas los yeej tsis quav ntsej li, cuag tsis pom li xwb na. Ces tus kwv thiaj tias, Ob tij laug, yog koj tij koj tsis xav li cas no ces tseg rau kuv seb. Tus hluas nkauj no nws txawm tawm ces ob niag thiaj, nws hwv nws tus kwv thiab ces txawm tias, Ob kwv, yog tias koj muaj peev xwm tiag los tso rau koj xwb tiag. Tsov tom no ua tau txaus ntxub dhau li. Ces tus tij laug ho thiaj los tsev lawm. Thaum ntawd ces twb ze rau 12 moos lawm. Yog rau qhov tias nws ho pais tham hluas nkauj lig thiab ces pais txog ces twb ho nyob ib pliag zoj ntawd ces twb ze ze 12 moos lawm. Ces nws kwv thiaj nrog tus hluas nkauj nyob ces thaum tus tij laug los ces ho tham txawv lawm lauj. Thiaj nyob ces ho yuav tham lus ces tsis yog tus puag ta li lawm. Tham lus mas txawj tham lus zoo tiag tiag li lauj. Tab sis tus hluas nkauj nws ho tseem hais ib los hais tias, Peb ntshai cas es nej zoo yam nej tus tij laug xwb. Tus hluas nkauj txawm hais no, ces tus kwv los nws kuj yog tus neeg muaj tswv yim thiab ces nws kuj ntxias los ntxias ho tob tob thiab xwb ces hluas nkauj kuj xav tsis txog thiab na, tus kwv tseem ntse tshaj tus hluas nkauj thiab no na. Ua ntej koj yuav noj tau ib tug hluas nkauj no mas koj tsum ntse tshaj nws mas koj thiaj noj tau no na. Tus kwv mas tus kwv ho xav li no los yom, ho tus tij laug mas nws ho tsis xav li no, ces nws thiaj li lub hlwb thiaj li tsis noj tau tus hluas nkauj ntawd no na. Ces ob niag nyob nyob txog 1 moos ntawd lawm, ces tus hluas nkauj txawm nce hlo pais tom txaj mus. Tus kwv nws thiaj li maj mam raws qab mus txog tom txaj ces nraum no no mas lawv coob tab sis hauv lub txaj hauv no ces nws muaj ib tug ntxhais pw tab sis pho dis hluas nraug tuaj ces tej zaum ntshe coj hluas nraug pais pw zos lawm, ntshai cas niam txiv cem ces coj hluas nraug pw zos ces pais txog hauv txaj cas ho tsis muaj neeg thiab ces tshuav tus hluas nkauj thiab kuv thiab xwb. Pais txog ces wb txawm nyob tham tham lus hauv txaj pliag zoj ces kuv txawm xav tau tswv yim tias sim muab nws mos seb. Ces kuv txawm muab nws qhau ntiag ces, o, yog kiag li tus tij laug hais ntawd los. Paub hais tias tus hluas nkauj ces nws nti heev tshaj plaws thiab, muaj zog kawg nkaus thiab na. Poj niam ces yog tias muaj zog ib yam li ntawd ces yeej muaj zog kawg nkaus lawm. Ces yus tsum yog tus neeg muaj zog heev mas koj thiaj li yeej. Ces pho li tus kwv nws ho yog ib tug neeg uas loj siab thiab ho muaj zog thiab. Hnub yug mas tseem yau tab sis ho muaj zog, nws ho tseem loj zog tus tij laug thiab ces nws thiaj li xav tias txawm cas los kuv ho twb muab mos li no ces tsuas mos kom tau xwb. Ces ho muab mos ces nws ho zoo rau qhov tias tus hluas nkauj nws mus tom txaj, o, xav li cas los nyuaj. Nws thiaj li muab rub kiag rau nram taw txaj ces ntawm ces kaum txaj no mas nws ho ua ib qho ntse ntse li ntawd ne yom, ces nws teem ces muab mob nraj qaum cuag. Ces tus kwv npau taws tus kwv thiaj li muab cab los kiag tod, Ces kaum txaj no ces thiaj li muab nraub qaum nias kiag rau ntawd ces tus nkauj thiaj ntaug zog. Tus nkauj thiaj tias, Txhob koj mob kuv mas. Hluas nkauj thiaj hais no, thiaj tias, Yog tias koj tsis kam rau kuv ces siv zog nias ntag hos. Ces tus hluas nkauj thiaj, Aw aw mas kam mas. Tab sis cov hluas nkauj no nws tsis loj heev na, nws lam hais xwb, yeej tsis kam tiag. Ces ib nyuag xoob zog tus hluas nkauj tej sawv tsees tau ces zaum no ces tus hluas nkauj ntshai hluas nkauj sawv khiav los. Ces thaum paub tias, Au, yog tias tseem muaj dim zaum no thiab ces tag kis ces kuv thiab kuv tus tij laug ces ntsej muag cia yog dev xwb, pom tim tshav pob ntshe wb ntshe yog dev xwb los. Tus hluas nkauj sawv tsees cov yuav luag khiav ces tus kwv thiaj li tsawv nkaus tus hluas nkauj tes ces thiaj nws xav tau tswv yim lawm no na, thiaj npuav nkaus qhov ncauj ces maj mam xuas mis xuas kiag khoom nrad ces, Poj niam mas yog tias thaum nej xuas tau lawm no mas nws ua tus tsis muaj zog thiab no lauj. Yog nej xuas mis thiab hnia xwb no tsis, ces ho yuav tus hluas nkauj no cas twb ho tsis hnav xij li thiab. Paub tias tus hluas nkauj no nws lam ua heev xwb tab sis yeej yog cov neeg kab kab thiab ces paub tias xuas ces yeej si lawm xwb xwb, ntub ntsuav xwb. Ho tus hluas nkauj mas nws ua pa ntshaw loj ntshaw yau, yeej tsis hais qhov yuav cem nws, yeej tsis hais qhov yuav nti li lauj. Ces nws thiaj li muab qhau ntia rau ntawm txaj ces thaum ntawd ces yeej tsis hnov qab, yeej tsis hnov nco qab hais tias ntshai cas yuav muaj neeg nkag los pom los yog, yeej tsis nco hais tias tus ntawd tus tij laug tus hluas nkauj li lauj. Puag ta ob niag twb tau loos li ntawd thiab ces ho tsis tias cia li xyuas kiag xwb no na, xav li ntawd xwb ces nws ho muab qhau ntia rau ntawm txaj ces nws thiaj hle nws li tsuag tsuag tag nrho. Nws yeej rau ntua teb rau mas ntuj, zoo tiag tiag li no. Tus hluas nkauj no ces nws qhov raug qhib tshiab tsis ntev no xwb ntag, tab sis kawg nkaus ces dhau ib leeg ob leeg xwb ntag. Tab sis tus hluas nkauj no mas nws yog ib tug neeg uas coj cwj pwm txawv heev, yog koj tau ua ib lwm los lwm zaus pes koj tsum tau mom xwb no na. Ces ntshe cov hluas nraug no tuaj ntshe lawv kuj tsis tshua laib ua thiab ces lawv kuj tog twg hluas, ces thiaj li xa ib teb ntawd nkig nkuav tag nrho. Paub hais tias tus hluas nkauj cia tom nws xwb pwg los ntsaj los ntsaj, tsis ntshai cov nyob sab nraud hnov li, ntsaj nrov kawg nkaus thiab na. Ces thaum ntawd nws ho npau taws thiab ces nws kuj ua teg tso hauv kiag xwb ntag. Teg tso hauv nkig nkuav ces tus hluas nkauj ces teg caws ua tag nrho, thaum tsis zoo siab li rov qab ua teg thiab ob ntxiv ntag lauj, ua toj kiag xwb ntag. Rau qhov tias zog txiv neej yawg tseem kho kho xwb yeej tsis tau ntaug li ntag. Teg kiag thiab ob ntxiv ces zoo npaum ntawd thiab ntag, tseem tshaj qhov qub lawm thiab. Xa tag nrho ces thaum thiaj li tsum kiag, zaum kiag ntawm tag txaj. Tus hluas nkauj thiaj kho tiab tsuag tsuag, yeej tsis hnav, yeej tsis muab ris li na yom, yeej tsis hnav ris, muab tiab swb kiag, sawv tsees los muab thaub hnia kiag qhov ncauj, muab thaub hnia kiag ntawm tej caj dab, muab thaub hnia kiag rau ntawm txaj, caij kiag ntawd lawm thaum ntawd no. Cov hluas nkauj mas yeej cov hluas nkauj kab kab ne yom. Ces hluas nkauj txawm hais lus rau tus hluas nraug ntawd tias, tus kwv ntawd tias, koj tus tij laug twb tsis muaj peev xwm li koj li yom. Kuv yeej nyiam koj los ntev lawm, los xav tau tswv yim. Nrog tus hluas nkauj ntawd pw ib pliag zoj txog li ntawm qhov, pom mas ntawm qhov 3 moos xwb ntag lauj. Zog txiv neej yawg rov qab tuaj ntag lauj. Zaum no na, ces rov qab xa ob teg dua ces ho yog tus hluas nkauj no ces Paub hais tias ntsaj heev tsis heev no. Poj niam ces tias koj yam ua yam zoo, yam ua yam zoo los xwb os, tsis yog hais tias koj ua ib pliag zoj nws tsis zoo nws. Teg thib ib mas tsis tshua zoo heev, teg thib ob teg thib peb mas zoo zuj zoo zuj zoo zuj li na. Ces ua ob teg tag nrho ces thaum pw nthi sab kawg nkaus li lawm. Ib pliag zoj 5 moos ntawd ntag lauj, ces neeg twb sawv zaws ntag, ub, neeg sawv tsis pais tsev zaum no ces tsam ib pliag zoj lawv sawv los pom txaj muag. Thaum sawv tsees cas tus hluas nkauj tuav kiag tes, tus hluas nkauj rub kiag thaub kiag los. Tus hluas nkauj tias, koj zog tas los cas maj mus lawm na. Thaub tsov tom no tseem xav diam sab, muab qhov ntia rov qab xa ib teg ntxiv thiab. Teg thaum thaub xa kiag no ces cov neeg ces twb sawv los tham lus rau ntws hauv tsev. Thaub ces nws ua nws hauv txaj ntag lauj, ua tag nrho ces sawv tsees kiag. Ces thaum los txog tim tsev ces tus tij laug nug tias, nag hmo koj nrog hluas nkauj pw los? Ces tus kwv tias, yog kawg, nrog hluas nkauj pw kawg. Ces tus tij laug kuj me siab thiab, kwv tij mas kwv tij tab sis yog tias thaum tham hluas nkauj lawm no mas, thaum lawv hais ua si tias nrog lawv nyob tias ua tiag thaum nyob thaum tsis khwm thiab no mas, cas tshuav luag twg os. Tab sis thaum yog tias hnov tias nws muab ua tas no mas cas mob siab thiab no na, txiv neej lub siab na. Ces tus tij laug txawm tsis nug lawm. Ib pliag ces pom kev ntag lauj, ob neeg txawm pais nqa dej thiab pais ntxuav muag tej. Pais txog nram hav dej cas cov hluas nkauj tuaj nrad thiab, tus hluas nkauj ntawd kuj tuaj nrad thiab. Tus hluas nkauj ntawd ces ua tus txaj txaj muag rau tus kwv ho, ib pliag zoj mas cas tham lus zoo txaj muag thiab tab sis kuj xav tham lus thiab, ho zoo nkaus li nyiam tus kwv tshaj plaws li lawm. Tsis yog tus hais lus phem phem nag hmo rau nkawd li lawm na. Ces tus tij laug thiaj xav tias, tsov no ntshe nag hmo ntshe kuv los ntshe muab xyuas tag ntag lauj. Txawm xav ntawd kav liam mas, nkauj muaj plhus ne ces tseg, thaub muab xyuas kiag thiaj li. Ib pliag txawm los pem tsev ces txawm rov qab nug tus kwv dua hais tias, nag hmo koj muab kuv niag nkauj es xyuas, nag hmo kuv muab qhau kiag, thaum xub kuv muab qhau ces cav nyuaj nyuaj tab sis kuv muab hnia kiag xuav kiag tau ces ho yog muag ntha cuag lub niag pob ntoos lwj es koj xuas ib tug ntiv tes thawb twb vau nrov nkuam xwb, zoo ntawd xwb na. Ces niag kwv thiaj muab xyuas tas lawm, piav li ntawd rau tus tij laug. Ob niag noj tshais tag, hnub no yog xiab peb ntag, rov qab npuas pob dua. Pais txog tim tshav pob ces tus hluas nkauj ntawd ces los thab tus kwv kom mus pob pob xwb lawm, cuag li ib ncig na es tsis muaj hluas nraug li xwb ntag. Los rub tes lauj. Ces tus tij laug kuj paub tias thaub xyuas tag ces thaub pais. Tij laug tias, kav tsij mas nrog hluas nkauj pob pob mas, tus hluas nkauj yeej tsis quav ntsej yawg li os. Ces no quav ntsej tus kwv xwb, tab sis tham lus zoo tsis zoo li lauj. Zaum no ces cas tsis txawj tham lus phem rau tus tij laug thiab no lawm, zaum no hais lus zoo zoo xwb ces zaum no tus kwv thiaj li nrog tus hluas nkauj pais pov pob ces tus hluas nkauj ntawd ces pov pob pov ib pob ze zus ib pob ze zus pov pob pov pob los ti nkaus ces pais pem tsev pes nyob pem tsev xwb yom. Kuv xav nrog koj nyob es txawm hais lus no hais tej tug txiv ntxub ntsuav no ces tus kwv ntawd txawm hais tias kav liam mas, pov pob los tshav tshav kub thiab ces tag hauv tsev ces tshuav cov me nyuam me me uas lawv nyob ua si ntawm tej qhov rooj tej ntawd xwb na. Ho cov laus ces lawv kuj coob coob saib neeg pov pob thiab ces cov laus kuj tuaj pem pov pob tag tshuav cov me nyuam me nyob pem tsev xwb tab sis ho tsis muaj tsev qhov rooj xauv thiab. Los txog ces ob niag thiaj pais pw ua si hauv txaj. Tus hluas nkauj ces khawm tom yawg xub pwg tej heev tiag tiag li lawm. Paub tias hais lus mas zoo tsis zoo li, tsis yog tus thawj hnub uas los pem pom ntawd lawm. Ces niag kwv thiaj rov qab muab xa ob teg.